بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي ما تعلق بالإيمان، تعريف الإيمان وأركان الإيمان الستة. Rääkisin eelmises tunnis sellest, mis puudutas imaani, selle definitsioon ja selle sambad. قلنا أن الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل القلب والجوارح يزيد بالطاعة ينقص بالمعصية. Ütlesime, et imaan ehk usk, see on siis suuline väljaütlemine, selle uskumine südames, tegutsemine südame ja jäsemetega, ja et imaan usk tõuseb sõnakuulelikkusega ja langeb sõnakuulmatuse tõttu. Nah. وأركانه ستة. Ja selle sambaid on kuus. أن تؤمن بالله. Usk Jumalasse. وملائكته. Usk inglitesse. وكتبه. Raamatutesse. ورسله. Tema sõnumitoetesse. واليوم الآخر. Ja viimsesse kohtupäeva. وتؤمن بالقضاء القدر خيره وشره. Ja usk Jumaliku ettemääratusse, heasse ja halba. هذه أركان الإيمان الستة شرحناها. Need on kuus ususammast, imaani sammast, millest rääkisime. المرتبة الثالثة الإحسان. Kolmas selle islami usu aste on ihsan ehk heades. Ihsan huwa rukun wahid. Et see on üks sammas. Al iman arkan khamsa. See us. Al islam arkan khamsa. Et islam on viis sammast. Wal iman arkan sitte. Ja siis iman või usk on kuus sammast. Wal ihsan rukun wahid. Ihsan või siis headus on üks sammas. Lakin taht hadha rukun martaba ulya wa martaba dunya. Kuid selle samba juures on kõrgem osa ja madalam osa. A'la al-maratib an ta'bud Allah ka'annaka tara. Ma ma'na hadha? Ya'ni aqwa dafi' yadfa' al-mar' ila al-ibada ar-raghba wal-hubb wash-shawq fi ma 'inda Allah kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar wa huwa ya'bud wa yaqum hatta tatafattar qadamahu. Na'am. See kõrgem aste on siis Jumala teenimine, kummardamine niimoodi, just kui sa näeksid teda. Nii nagu profetil sallallahu alaihi wasallam oli kombeks teenida teda niimoodi, kuni palvetada vahepeal, kuni jalad olid paistis. Naam. In istata'ta al-wusul ila hadhihi al-martaba, alhamdulillah, hadhihi a'la al-maratib. Naam. Kui sa jõuad sellele tasemele, siis see on tänu Jumalale, see on kõige kõrgem tase. Naam. Wa in lam tastati' al-wusul ila hadhihi al-martaba, la yumkin al-khuruj 'anha al-martaba hadhihi ad-dunya. Kui ei jõua ka sellele kõige kõrgemale astmele, siis peaks jõudma vähemalt sellele madalamale. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak ibadat khawf wa harab wa tusamma ibadat al-muraqaba. Naam. Kui sul ei ole sellist tunnet, et just kui sa näeksid teda, siis peaks olema see teadmine alati, et tema Jumal näeb sind. Naam. Qad yakun insan fi ba'd al-ahwal fi al-ibada fi a'la maratib wa ahyana yakun fi al-martaba ad-dunya. Naam. Vahel võib olla niimoodi, et inimene on vahel Jumalat teenides sellel kõrgemal astmel, vahepeal on sellel madalamal astmel. Naam. Mad dalil ala arkan al-islam wal iman wal ihsan. Ja mis on tõend islami sammaste, selle imaani usu sammaste ja ihsani kohta? Hadith Jibril alayhi salam. Gabrieli hadith. Jaa ila majlis an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kui tuli Gabriel profeti istumise koosistumise juurde. Wa sa'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam 'an al-islam wal iman wal ihsan. Ja ta küsis profetil sallallahu alayhi wasallam islami, imani ehk usu ja ihsani kohta. Naam, wa kan yas'al wa an-nabi sallallahu alayhi wasallam yujib thumma yaqul Jibril alayhi salam sadaqt. Naam. Ja ta küsis nende asjade kohta ja profet vastas talle ja siis Gabriel vastas, et või kinnitas seda, ütles, et jah, et sa ütlesid, rääkisid tõtt. Wa hadha hadith azim, hadith muhim. Ja see on hästi suur ja tähtis hadith. Naam, taib. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyya Muhammad, wa alihi wa sahbihi wa sallam.